West Karbi Anglong Amri constituency keparlo Ulukunchi pen Karbi Archon kacheleng PWD atovar kasemar pon patangte si kapabeng hoi ajok arnivang kacheleng rat atum abangke kedo kedam penang an kesung chetong pon nanglo. Bangso atovar kasemar pon abangke Ulukunchi Tiwa arong pen nangselambok vangbomsi Karbi arong an nangkele apor ahut abangke kopi koson pelone ington ponkok. Lapuson sai kangton ponkok aputhak rong arat atum pen ning kangsamse chepaklang pon. Kedamtang kilik aphrang ahut EM Diofing Maslai pen lamchak kachipi pon atengsi bangso atovar nangsemarlo. Mesenlo bonta non ason Tiwa arong an abangke patang pon pame amat Karbi arong an aphan abangke kasemar kepangtonkok abangke isi keplak asonsi nangmandet. Inut rat chari abangphu pulote lapuson keplak abangke klemkledet nangji pusi ningje pon. Kheti aso chot ko-ansi nelitum unpo, emethang lok tovar kethok, longle kethok ta ningkanvang nelitum ko-an ne keklem seta alangli CM Uphing Maslai alangli nangchechaklo. Nelitum aphan tovar nangpipo pu alangli nangchechak, delong nangpipo pu. Delong ta RCC scheme si alangli nangkachechak, kachechak ke seta non thengpi adelong si don roiroi. Ningkan isi ta damji ma damde ma laso delong. Setame nelitum rat so kroyok-edetlo. Atheke emethang le keklem un keme pajat kalidet apot. Lasi kahai CM Uphing Maslai alangli nangchechak ateng pu pulote rat so nelitum nat ahin amonit ko-an ne ining ke-oi duk ponkoklo. Alangli ning keme abangphu pulo tangte klemdam pame nangji apotlo. Athema rat ke alangliphansi tovar chelang pronglo. Athe non apor development asorkar ahut alangli ahin pensi rong rup pachingthur ponji, pachingthur ponpe pusitame alanglisi arpulo. Lasi lapuson rat aphan kepamanghu kachongthui asai abang alangli klemkledet nangji apotlo puta rong arat pen ningje ponthu. Akahai Diofing Maslai alangli CM nangchechaklo, nelitum jongsi MAC election jongsi nangtum vote nangpivet nangpahaidet pulo tangte labangso tovar Ulukunchi up to Dukekpi an ke neli black topping nangpatangpo pusi alangli nangchechak. Puvoiphit alangli dak Tiwa lapen Karbi ahoi ansi alangli rubbish nangthok phrui phrui ansi nangtonkok, la Karbi ahavar ajon ke alangli ansi nangtonkok. An nelitum rat atum ko-an ne kesung, bojar hithi kulat chojor cholang ta nelitum ko-an ne kesung. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council EM Maslai asangho sitame lapuson abang klemklera methang arat do-an aphan kelang pachingbar pon thek asonte mesenji. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.